Os ydda. Braf iawn eich gweld chi. Croeso i chi yma yn y capel. Croeso i chi, faint, dau neu drin i chi sydd yn gwylio adra ar y we. Ni'n dibynnu os ydy'r ail hanner wedi cychwyn debyg dydy. Peth ydy newid dydy. Dwi ddigon hen rwan i gofio yn fy ieuenctid gorfod mynd i steddfoda'r urdd ar ddydd Sadwrn pan oedd Cymru'n chwarae rygbi. A neb yn gwybod y sgôr, achos bod chi mewn rhyw neuadd yn llawn o blant a'n ystywyll, a gorfod disgwyl i rwy'n o'r blaen ddeud be oedd y sgôr. Lle rwan, mae pawb yn gwybod sgôrs o flaen i gilydd bron, dydy, ar ei ffôns. Ond ta waith, mae'n hyfryd cael eich gwmni chi, hyfryd cael cyfle o'r newydd eto heno i foli Duw hefo'n gilydd. Chydig bach o gychoeddiadau ar y cychwyn fel hyn. Mae'n siŵr byddwch chi wedi clywed bod Llywodraeth wedi rhoi canllawiau newydd ynglyn â canu Dan Do. Da ni'n falch iawn o'r heini, felly maen nhw wedi rhoi'r hawl i ganu, ond gan na'r nos Wenar gafon ni'r canllawiau, da ni'n wedi gallu gwneud yn gwaith papur i gyd eto, felly dwi'n ymddiheuro, fyddwch chi'n cael canu, dwi'n gwybod byddwch chi isio canu, ond da ni'n mynd i ganu heno, ond da ni'n gobeithio pryd bynnag fyddwn ni'n cyfarfod yn y cnawd tro nesa y bydd na hawl i ni ganu hefo mygyda, ond mi fydd hynny yn fendith hyfryd i ni. Dwi'n gwybod ar draws Cymru bod pobl wrth i bodda. Dwi wedi bod ar grŵp WhatsApp lle mae yna lot ar ei wrannu negeseuon ynglyn â pwy sy'n mynd i bod yn canu bore yma. Un gair arall o gyhoeddiad. Nos Sul nesa, fydd na ddim gwasanaeth yma na capal, ond mi fydd y gwasanaeth ar-lein am chwech rhyw fath ag arfer, a mi fydd wrth gwrs yn cael ei ddosbarthu yn yr un ffordd gan Mair i chi sy'n cael o ar bapur neu yn ei gael o ar DVD. A'r parchedig Hywel Meredydd Llangefni fydd yn pregethu yn ein gwasanaeth ni Nos Sul nesa. Ond yna chi ddigon o gychoeddiadau am rwan. A hitha yn Sul y Tada, be am i ni gychwyn yn mawl yn gwrando ar be mae'r apostol Paul yn ei ddeud ar gychwyn i ail lythyr o at y Corinthiaid. Dyma sut mae Paul yn clodfori Duw adnod 3 a 4. Clod i Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Fo ydy'r tad sy'n tosturio a'r Duw sy'n cysuro. Mae'n ein cysuro ni yng nghanol ein holl drafferthion, felly da ni yn ein tro yn gallu cysuro pobl eraill. Da ni yn ei cysuron hw drwy rannu am y ffordd mae Duw yn ein cysuron ni. A mae hwnna'n clymu y thema y byddwn ni'n edrych arno fo yn ystod yn gwasanaeth heno ydy Duw yn cysuro i bobl a sut mae o yn gwneud hynny. Ond dwch chi'n ei gychwyn yn cyflwyno'r gwasanaeth i Duw wrth i ni weddio hefo'n gilydd. O ddiweintad, da ni'n diolch i ti am y cyfle yma o'r newydd i gael dod at yn gilydd i ganu clod a mawl i ti. I ddyrchafu dy enw di dad, mab ac ysbryd glân. I ddiolch i ti am dy dosturi, am dy gysur, am y newyddion da yr ydyn ni'n clywed amdano fo yn dair di yn y Beibl. Nid i'n bendithio ni heno wrth i ni wrando, wrth i ni fyfyrio, arglwydd neu di weithio trwy dysbryd glân ar yn calonna ni, ar yn meddyliau, ar yn heneidiau ni, fel yn bod ni'n cael yn adnewyddu er mwyn profi y llawenydd yna o fod yn dy gwmni di, profi yr anogaeth yna sydd yn arwain ni i fod yn eiddgar i fyw er dy glod di. Ym mha bynnag sefyllfa y byddwn ni yn ei wynebu yn ystod yr wythnos sydd i ddod. Arglwydd bydd hefo ni sut bynnag yr ydym ni yn addoli boed ni yma yn y capel neu boed ni'n gwrando yn ymuno ar-lein pryd bynnag yn ystod yr wythnos. Rhod y fendith am dy fod ti yn Duw sydd yn bendithio'n helaeth trwy Iesu Grist. Maddai ni bob pechod a bai ac arwain ni trwy ysbryd achos bod ni'n gofyn hyn yn enw Iesu yn ceidwad. Amen. Da ni am wrando felly. Ar yr emyn cyntaf, emyn rhif 14 yn y llyfr emyna, lle da ni'n rhoi clod i'r arglwydd Duw. A ddolwn Duw ein harglwydd mawr mewn parch a chariad yma nawr,
y tri yn un a'r un yn dri yw'r arglwydd a ddolwn ni. Da ni am droi at y broffwydoliaeth Eseia ar gyfer yn darlluniad ni o'r gair hen yma. Eseia 40 a'r neges hyfryd yna o gysur gan yr arglwydd Dduw i'w bobl. Mi wna i ddarllen o gychwyn y bennod i fyny at adnod 11 a mi fydd y darlluniad ar eich sgrin chi o beibl.net. Cysurwch, cysurwch nhw, cysurwch fy mhobol i. Dyna mae eich Duw yn ei ddweud. Byddwch yn garedig wrth Jerusalem a dweud wrthi fod y dyddiau caled drosodd. Mae hi wedi derbyn y gosb am ei drygioni. Yn wir, mae'r arglwydd wedi gwneud iddi dalun llawn am ei holl bechodau. Mae llais yn gweiddi'n uchel. Cliriwch y ffordd i'r arglwydd yn yr anialwch. Gwnewch briffordd syth i Dduw drwy'r diffeithwch. Bydd pob dyffryn yn cael ei lenwi, pob mynydd a bryn yn cael ei lefelu. Bydd y tir anwastad yn cael ei wneud yn llifn a bydd cribau'r mynyddoedd yn dir gwastad. Bydd ysblander yr arglwydd yn dod i'r golwg. A bydd y ddynoliaeth gyfan yn ei weld yr un pryd. Mae'r arglwydd wedi dweud. Mae'r llais yn dweud gweidda, ac un arall yn gofyn gweiddi be?
Mae pobl feidrol fel glaswellt meddai, a ffyddlondeb dynol fel blodyn gwyllt. Mae'r glaswellt yn crino a'r blodyn yn gwywo pan mae'r arglwydd yn chwythu arnyn nhw. Ie, glaswellt ydy'r bobl. Mae'r glaswellt yn crino a'r blodyn yn gwywo, ond mae neges yr arglwydd yn aros am byth. Seion sy'n cyhoeddi newyddion da, dringa i ben mynydd uchel. Ia, Jerusalem, sy'n cyhoeddi newyddion da, gweiddan uchel. Gweidda, paid bod ag ofn, dwed wrth drefi Jiwda, dyma'ch Duw chi. Edrych, mae'r meistr, yr arglwydd, yn dod fel milwr cryf i deyrnasu gyda nerth. Edrych, mae ei wobr ganddo, mae'n dod a'i roddion o'i flaen. Bydd yn bwydo'i braidd fel bugail. Bydd yn codi'r wyn yn ei freichiau ac yn ei cario yn ei gol, tra'n arwain y defaid sy'n ei magu. Amen. Wel, mi edrychwn ni ychydig bach yn fanylach ar yr adran honno y nes ymlaen, ond cyn hynny, dwch chi ni weddio efo'n gilydd. O Dduw mawr a bendigedig, da ni diolch i ti am yr hyn da ni newydd glywed o dair di. Mae Dduw sydd yn cysurod y bobl wyt ti. Dduw sydd yn ymwybodol o'n sefyllfaoedd ni. Dduw sydd yn ymyryd ac wedi ymyryd unwaith am byth trwy anfon dy fab Iesu Grist i'n byd ni. Arglwydd, da ni yn sylweddoli bod hynny yn dy natur di. I garu, i drigarhau, i ddangos gras a thosturi tuag at bobl fel ni sydd yn haeddu dim. Da ni am dy glodfori di am hynny a gofyn am dy help di i gofio hynny ddydd ar ôl dydd. Mor hawdd ydy ni o dad i anghofio dy ddaioni di. I ganolbwyntio ar bethau sydd yn anodd yn bywydau ni. I ganolbwyntio ar ddrygioni yn y byd o'n cwmpas ni. Ond mae dair di'n dod â ni nôl i fyfyrio ar pwy o ti. Y Duw tragwyddol. Creawdwr nefoedd a deiar, benderfynodd yn dyddoethineb di cyn creu y byd i garu pobl ac i ddod i'r byd yn Iesu Grist er mwyn i hachub nhw, er mwyn i cymodi nhw at y dyd y hun. Diolch Arglwydd, a chan mil diolch na unfelli wyt ti, sydd wedi edrych yna ni llwch y llawr ac yn Iesu Grist wedi'n codi ni i fod yn blant i ti. Pawb sydd yn ymddiried yng Nghrist yn blant i ti ac yn fwy na plant yn etifeddion hefyd. O Arglwydd, mae'r gwirioneddau yma yn rhy rhyfeddol i ni yn aml iawn. A dyna pam da ni angen dysbryd glân di i gael goleuni wrth i ni ddarllen y Beibl. I ni gael dealltwriaeth o pwy wyt ti ac i ni dyfu o ddydd i ddydd i ymddiried yno ti. I dy garu di yn fwy ac i fod yn ostyngedig wrth gyffesu yn bod ni angen dy gymorth di, dy ras di, dy faddeiant di trwy'r amser. Diolch o Dduw mawr, dy fod ti fel mae Salm 40 yn deud, dy fod ti wedi codi ni fyny o'r pwll idiog, allan o'r mwd a'r baw, wedi gosod yn traed ni ar graig a gwneud yn cama ni yn ddiogel. Da ni diolch. Ac Arglwydd yn dod yn gofyn am gymorth hefyd. Yn gofyn am gymorth i ni allu ymddiried yn hynny'n i'r Arglwydd Iesu. Yr un sydd wedi marw drost yn pechod ni. Yr un sydd wedi'n rhyddhau ni o fod yn gaeth i bechod ac wedi rhoi bywyd tragwyddol yn rhodd i ni. O Dduw ein tad. Neu di ddod â Crist yn fwy byw i ni yn cerddediad o ddydd i ddydd trwy dysbryd. Neu di weithio yno ni fel bod dysbryd di yn ennyn yno ni y dyhead yna i garu. I dy garu di, i garu'n cymdogion,
hyd yn oed I garu'n gelynion fel y gwnesti ar gleiddiesu yn gorchymyn. Dydy honno ddim yn reddf naturiol yn o'n I fel pechaduriaid o mi wyt ti o ysbryd sanctaidd yn newid yn calonna ni, yn rhoi dyheadau newydd I ni, yn amlygu dy waith yn o'n I trwy ffrwyth yr ysbryd. Ac felly eto, da ni'n gofyn ar I ti wneud y waith fel yn bod ni'n tyfu mewn llawenydd, mewn cariad, mewn hunan ddisgyblaeth, mewn goddefgarwch, mewn amynedd. Ar glwys, da ni yn gweddio yn benodol heno yma am deuluoedd, da ni'n gwybod amdanyn nhw sydd mewn cyfnod anodd. Da ni'n gwybod am nifer sydd mewn galar wedi colli anwyliaid, a da ni'n gofyn ar eith gysur di fod yn real iawn iddyn nhw wrth iddyn nhw glywed yr efengil ac ymddiried I hynny'n yng Nghrist yn Gwaredwr. A da ni yn parhau I weddio am sefyllfa'n gwlad a'n byd ni arglwydd wrth I ni glywed o wythnos I wythnos sut mae gwahanol effeithiau'r pandemig yn dylanwadu ar bobl, ar deuluoedd, ar economi gwledydd gwahanol. Parhau roi doethineb I arweinwyr gwahanol wledydd. Ac yn enwedig wrth I ni feddwl arglwydd am yr brechlynna sydd wedi cael ei creu, da ni'n gweddio y bydd yna ymdrechion gwirioneddol yn digwydd er mwyn i'r rhoddion yma gael ei dosbarthu ar hyd a lled y byd. Fel nad ydy hi'n gystadleuaeth pwy sy'n hefo mwyaf o bres, ond bod yna barodrwydd I rannu yn ôl yr angen. Da ni'n diolch arglwydd, da ni'n ymwybodol, da ni'n ffodus iawn hefo y gwasanaeth iechyd a'r holl darpariaeth sydd yna I ni, a da ni'n gweddio drost yn brodyr a'n chwiorydd mewn cyfandiroedd eraill sydd ddim hefo'r breintiau heini. A da ni'n gweddio drost I nhw y byddi di'n cryfhau ffydd dy bobl di yn y gwledydd hynny, a gybydda nhw yn gallu disgleirio dy gariad di wrth iddyn nhw garu I cymdogion hefyd. Felly arglwydd, da ni'n gweddio dyfendith di arna ni wrth I ni addoli, da ni'n gweddio eniniad dysbryd glân di ar bawb sydd yn gwrando ar dair di, fel bo chdi, Iesu Grist, yn dod yn fyw iddyn nhw, a bod nhw'n cael y nerth a'r arweiniad I allu ymddiried I ymollwng ac ildio I ti fel I gwaredwr nhw. Nid I fadda I ni, bob balchder, bob tueddiad I dynnu nôl o ildio I ti. Bydd yn dyner, ond arglwydd argyhoeddan ni hefyd o'r eilunod o'r pechoda sydd yn bywydau ni, er mwyn I ni ddod I brofi mwy a mwy o'r trysor ag wyt ti I ni. Da ni'n cyflwyno'r pob peth felly I ti, gan wneud hynny yn hyderus oherwydd yn bod ni'n gofyn y cyfan yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist, ffynhonell yn cysuron I gyd. Amen. Cyn I ni droi yn ôl felly at Eseia 40, mae wedi mynd yn dywyll iawn capel mewn i'r rheswm. Byddwch y boeni, dwi'n gobeithio, os di trydan ddim ymlaen fyna neb yn gallu gweld ni ar y web, rhywun bynnag. Ond cyn I ni fynd at Eseia 40, da ni am wrando ar gân arall o foliant sydd yn clodfori enw Iesu Grist. Fy Iesu, ngwaredwr, arglwydd, does neb fel tîn, deilwng yn wir o moliant ti. Rhyfeddol yw dy gariad cry. Fy nghysur, fy nghysgod, ti yw fy noddfa am nerth. Popeth sy'n bod o dan yr hod, uned yw addoli ef.
Tybed faint ohonoch chi sydd wedi deud y geiriau yma rhyw dro neu gilydd? Paid â poeni. Di pethau ddim cyndrwg a hynny, sdi. Mi wellith pethau yn y diwedd. Chdi deud un o hynna? Dwi'n siŵr mod i wedi deud rhyw fersiwn o hynny fwy nag unwaith wrth siarad efo pobl sydd yn wynebu sefyllfaoedd anodd, sydd yn poeni, sydd yn wynebu sefyllfa ddyrus. A'r ymgais ydyn ni'n ei wneud ydy'r ymgais i gysuro pobl ynda. Ac mor aml, dan ni'n deud rhywbeth bron heb iddyn ni sylwi be dan ni'n ei ddeud. Mae o'n reddf yna ni, fel pobl, pan dan ni'n gweld rhywun arall yn stryglo neu'n dioddau, yn reddfol, dan ni isio deud rhywbeth i wneud iddyn nhw deimlo'n well, dydan. Dan ni isio i cysuro nhw. Ond, mor aml, dwi'n siŵr bod pawb ohonan ni hefyd wedi profi, er yn bod ni isio deud rhywbeth i wneud i deimlo i bobl deimlo'n well i'w cysuro nhw, mae ffeindio'r geiriau iawn yn gallu bod yn anodd yn dydy. Be ydych chi'n dweud? Hynny di, mae rhywun yn mynd i deimlo, efallai bod chi'n dweud geiriau gwag, dyma be mae pobl yn ei ddeud, ond dydy o'n wir yn taro deuddeg. A weithiau, da ni'n deud pethau, a ddech chi'n meddwl, wel, dwi'n mynd gwybod pam nes i ddeud hynna. Dwi isio i'r person arall deimlo'n well, a dwi'n mynd gwybod go iawn be ydy union amgylchiadau. Chybo, deud er enghraifft, wel, fe pethau well yn y diwedd, pan mae rhywun yn sal, wel, da chi'n mynd gwybod, da chi'n mynd ddoctor, a mae deud pethau felly ar brydiau yn gallu bod yn waith na peidio deud i'n byd, yn dydy. A da ni'n gallu dalt hynny hefyd. Da ni wedi gweld esiampla lu yn do o bobl yn deud pethau achos maen nhw'n meddwl o dyna be mae pobl eisiau ei glwad. Yr achosion ella enwoca dros y flwyddyn a hanner dwytha ydy gwleidyddion yn deud, o, peidiwch y poeni fydd pob peth yn iawn, di'r feirws ma'n ddim byd, a wedyn mewn chydig fisoedd, da ni gyd yn gwybod, wel, o hynny ddim y peth dwytha i ddeud. Peidiwch y poeni, peidiwch y poeni. Fydd pawb efo'i deulu, gawch chi fynd, lle bynnag da chi isio dolig. Wel. Ac wrth gwrs, i ryw raddad, dos na neb, dim byd wneud y gwleidyddion hefo'r holl ystadegau yma. Dydyn nhw'n gallu proffwydio yn union beth sy'n digwydd, ond da chi'n gweld yr duedd sydd ynddyn nhw, maen nhw isio deud pethau sy'n mynd i wneud i bobl deimlo'n well. Ond os da chi'n deud hynny, pan dos na ddim sail i beth da chi'n deud weithiau, da chi'n gallu gwneud pethau yn waith. Felly, mi allwn ni gytuno yn gallwn bod cysuro rhywun, neu bod isio rhannu cysur hefo rhywun yn sicr yn beth da, ond ar yr un pryd, mi allwn ni gyfadda nad ydyn ni wastad yn gwybod sut mae cysuro pobl yn y ffordd ora. Ac oherwydd hynny, dwi'n meddwl bod o'n beth arbennig o dda i ni ystyried y geiriau arbennig yma ddaru ni glywed o Eseia pennod 40, i weld sut mae Duw yn cysuro i bobl. Ac wrth gwrs, os ydych chi'n licio cerddoriaeth glasurol, a dydy pawb ddim, ond mae'r geiriau yma wedi dod yn enwog, cysurwch fy mhobl, comforts my people yn Saesneg, oherwydd bod nhw wedi cael eu defnyddio gan handel yn y Mesia. Bach o ddiddordeb i chi, os ydych chi'n licio'r teip yna beth. Ond meddyliwch bod y geiriau yma wedyn, ella yn gyfarwydd ar hyd a lled y byd, oherwydd bod rhywun fel handel wedi defnyddio nhw yn y ffordd yma. Ond dowch i ni ystyried be mae yr arglwydd yn ei ddeud trwy Eseia yn y bennod yma. Ac ar y cychwyn, mae rhaid i mi bwysleisio nad ydy pobl Dduw mewn sefyllfa braf o ran cefndir y bennod yma. Os ydych chi'n meddwl am gyfnod Eseia, mae yna fygythiadau mawr i bobl Dduw. Mae yna genhedloedd o'i cwmpas nhw sydd yn bygwth i concro nhw. Mae hwnnw'n un problem, ond mae yna broblem fewnol hefyd. Mae pobl Dduw yn anffyddlon. Mae nhw yn cael eu temtio i fynd ar ôl Duwiau eraill i addoli eu lunod yn hytrach nag addoli y Duw byw. Ac wrth gwrs, yn y pen draw, maen nhw'n cael eu goresgyn
maen nhw'n cael i cipio a'i caeth glido i Babylon, i Ben Catlis y Gelyn, oherwydd i bod nhw wedi bod yn anffyddlon. Ac yn y sefyllfa yna o dristwch, o gwylydd, o ansicrwydd, mi fysa pobl Dyw yn gofyn be da ni, fel Cristnogion heddiw yn ei ofyn mewn cyfnod anodd, lle mae Dyw yn hyn i gyn, yn hyn i gyd, bes gan Dyw i ddeud? A mae'r atab yn dod reit ar gychwyn penod 40. Be mae Dyw yn ei ddeud? Cysurwch nhw. Cysurwch fy mhobl i. Dyna mae eich Dyw yn ei ddeud. A dyna di'r peth cynta dwi eisiau i ni sylweddoli. Mae o'n bwynt eithriadol o syml i wneud, ond mae o'n bwynt mor bwysig i ni gofio. Mae Dyw am gysuro i bobl. Ac mae o am wneud yn siŵr bod i bobl o yn clywed y neges yma o gysur. Mae o, os darllenwch chi trwy yr bennod yma, mae yna sôn am lais yn gweiddi'n uchel y newyddion da yma i bobl glywed bod Dyw ar waith ac am gysuro i bobl. Yn ystod yr holl ddadla gwleidyddol mae rhywun yn ei weld ar y teledu. A dydy hwnnw ddim at ddant pawb, dwi'n cyfadda. Ond os da chi fel fi a dipyn o ddiddordab yn y maes yma, da chi'n gweld patrymau yn cychwyn, cychwyn codi penna. I'r gradda mae gwylio rhywbeth fel question time, chydig bach yn ddiflas, achos da chi'n clywed y cwestiwn a mae gennych chi syniad o flaen llaw be yn union mae pob plaid yn mynd i ddeud, achos dyn nhw'n mynd tueddu i ddeud yn byd gwreiddiol, nad yn jyst glynu at yr un party line. Ond os ydy gwleidydd isio bod yn ofnadwy o gas hefo plaid arall, da chi'n gwybod be maen nhw'n ddeud? Di'r blaid yma ddim yn poeni dim amdana chi. Maen nhw'n mond yn poeni amdana nhw'n hynny. Wedyn mi glwch i'r cyhyddiad yn cael ei wneud yn gyson, ond yn ei hanfod yr un ydy'r cyhyddiad, dydy nhw ddim yn poeni dim amdana chi. Felly glwch chi, dyn nhw'n mond poeni am amaeth. Dyn nhw'n mynd poeni am ffoaduriaid. Dydy'r blaid yma ddim yn poeni am fyd busnes. Dwi wedi trio cymysgu nhw i gyd wan, rhag ond bod chi'n meddwl bod fi'n pwyntio bus at un waid yn benodol. Pan ydy ni yn mynd trwy gyfnodau dirdynol? Pan ydy ni'n profi colledion, poena, ofna? Da ni'n gallu meddwl yr un peth am Dduw weithiau. Di Dyw ddim yn poeni amdana i. Di Dyw ddim yn gwybod gymaint y dwi'n stryglo rwan. Lle mae o? O wedyn, da chi'n troi at y Beibl, a da chi'n gweld dro ar ôl tro ar ôl tro, nad ydy Dyw yn ddi hyd. Dydy Dyw ddim fel tasaf o di troi gefn a dweud, dio'n bwys gyna i am y dioddau, dio'n bwys gyna i beth sy'n digwydd i'm hobl i. Na? Deud y gwir, mae o'n cymryd y fath sylw, mae gynno fo y fath gonsyrn a chariad a gofal dros i bobl nes bod o yn ei diogelu nhw pan nad ydyn nhw'n gallu diogelu nhw i hynny'n. Be oedd Paul yn ei ddeud? Yr adnod nes i ddarllen ar gychwyn y gwasanaeth. Clod i Dduw. Ail Corinthiaid, penod gyntaf di hon. Clod i Dduw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Fo ydy'r tad sy'n tosturio a'r Dyw sy'n cysuro. Mae'n ein cysuro ni yng nghanol ein holl drafferthion, felly da ni yn ein tro yn gallu cysuro pobl eraill. Da ni cysuro nhw drwy rannu am y ffordd mae Dyw yn ein cysuro ni. Mae Dyw yn gwybod beth sy'n mynd mlaen y mywydau pawb ohono ni. Mae Dyw yn rhannu i neges o gysur i ni ac wedi diogelu hi i ni hyd yn oed yn y Gymraeg trwy'r Beibl. A mae fel tasaf o'n parhau i ddeud cysurwch, cysurwch fy mhobl ac yn Iesu Grist mae'r neges yma o gysur yn disgleirio i fyd anghennus, i fyd sydd yn cael ei ddinistrio gan bechod, hunanoldeb ac anghyfiawnder. Felly'r pwynt cyntaf, mae Dyw yn Dyw sydd yn cysuro
a mae o am i'w bobl o wybod am y cysur hwnnw. Nid bod yn y dirgel ynglyn â sut fath o ddiw ydy i diw nhw. Ond yr ail beth dwi eisiau mynd mlaen i ni fyfyrio arno fo, ydy sut mae diw yn cysuro. Achos fel o'n i'n deud ar y cychwyn, i ni fel pobl feidrol, da ni na hefyd yn gallu dymuno cysuro, ond da ni'n gallu bod yn sigledig iawn ynglyn â be i ddeud a be i beidio ddeud. Ddylswn i ddeud hyn, ddylswn i ddim ddeud hyn. Pan mae Duw yn cysuro, mae o'n gwneud hynny gan ddatgan pethau pendant iawn. Ddatgan gwirioneddau pwysig iawn. Er enghraifft, tybed nathwch chi sylwi ar Duw yn deud trwy Eseia yn y bennod yma. Peidiwch a bod ofn. Yn adnod naw, da ni'n gweld y geiriau yma. Seion sy'n cyhoeddi newyddion da, dringa i ben mynydd uchel. Ie, Jerusalem sy'n cyhoeddi newyddion da, gweidda'n uchel, gweidda, paid bod ag ofn. Dwed wrth drefi Jiwda, dyma'ch Duw chi. Wan, da ni'n gwybod, os ydych chi'n eitha gofalus, os ydych chi'n trin pobl eraill, os di pobl yn poeni'n ofnadwy peth gweitha, allwch chi ddeud wrthyn nhw di, paid a poeni. Yr un fath, os ydy rhywun mewn ofn difrifol, dydy am yn llawer o help mynd at nhw a dweud, paid bod ofn, paid bod wirion. Da ni'n misio di ystyru i hofna nhw, a nid dyna mae Duw yn ei wneud yn fama. Mae Duw yn deud, trwy'r neges yma o newyddion da, paid a bod ofn oherwydd dyma'ch Duw chi. Mae o'n cyhoeddi neges o gysur ar sail rhywbeth penodol sydd am ddigwydd, bod Duw yn mynd i ganol i bobl, bod Duw yn mynd i fod hefo i bobl. Ac os oedd hynny'n wir yng nghyfnod yr Hen Testament, meddyliwch gymaint yn fwy gwir ydy o i ni, sy'n gwybod bod Duw wedi dod ata ni yn ei fab, Iesu Grist. Ar brydiau, mi fydd na waedd yn ganol nos yn tŷ ni. Ac yn y cyfnodau hynny, y cwestiwn mawr ydy pwy sy'n mynd i ddeffro gyntaf, fi neu Gweno. Ac os na nid Gweno ydy o, yna mi fydda i yn aros yn yngwely am chydi bach, yn trio gweithio allan, ydyn nhw'n mynd i, un o'r ddwy ferched, ydyn nhw'n mynd i gario mlaen i sgrechian. Os ydy o, da chi'n mynd ati nhw. Ac yn aml iawn, maen nhw wedi cael hynlle. Be ydych chi'n neud hefo plant sy'n cael hynlle? Os am llawer o'n byd allwch chi'n neud, dwi wedi trio rhesymu hefo nhw wedi hynny mewn gweithio, be sy'n gwneud gwahaniaeth ydy bod chi yna hefo nhw? Ych presenoldeb chi. Ac os ydy hynny'n wir i ni ar lefel ddynol, hynny ydy unrhyw bryd mae rhywun efo ffobia pryfyd cop, gan amla, maen nhw'n rhedeg allan ac yn gweiddi ar rwy'n arall i ddelio hefo'r peth sy'n codi ofn yn nhw. Os ydy o'n wir ar lefel ddynol, gymaint yn fwy gwir ydy o i ni fel pobl pan mae Duw yn deud mi fydda i yn bresenoldeb hefo chi. Ac wrth gwrs, yn Iesu Grist, mae gennym ni Duw wedi dod yn y cnawd yn profi yn poena ni, yn profi siomedigaeth, yn gwybod be ydy galar, yn gwybod be ydy gwatswar ac unigrwydd. Ac mae o, Duw yn dod ata ni wedyn yn deud, a dow chi ata fi rwan. Hyd yn oed ni, sydd ddim yn gallu gweld Iesu yn y cnawd, mae'r un alwad o gysur i ni, dowch ata fi, meddai Iesu, bawb sy'n flynedig ac yn llwythog, a mi gewch chi orffwys i'ch eneidiau. Sut dan ni'n gwybod bod Eseia yn fama yn deud dyma'ch Duw chi na Iesu Grist ydy o. Wel, da ni'n gwybod wrth i chi wneud bron rhyw fath o join the dots beiblaeth. Achos mae'r dyfyniad yma yn Eseia 40 yn cael ei ddefnyddio yn y Testament Newydd yn Ioan, wel ar efengyl eraill, i ddisgrifio dyfodiad Ioan Fedyddiwr. Yr union rhywun adnodau yn cael ei ddefnyddio i ddeud pan o pobl yn cwestiynu Ioan Fedyddiwr ac yn gofyn pwy o ti? A i chdi di'r Meseia? Mae Ioan Fedyddiwr yn dyfynnu
Isaiah 40 yn dweud, na, nid fi di'r Mesia, fi sydd wedi dod i baratoi'r ffordd i'r un sydd yn dod ar fôl i. Dwi ddim yn deilwng i glymu i sandala fo. Mae Duw yn cysuro. Yn ail, mae Duw yn cysuro mewn ffordd benodol trwy ddeud mi fydda i hefo chi. Ac yn drydydd ac yn ola, mae Duw yn cysuro trwy ddangos sut mae pethau yn mynd i fod yn well yn y diwedd. A'r hyn sy'n allweddol ydy pwy sydd yn deud y neges yma o gysur ynde. O'n i'n sôn wrthych chi, weithiau os di rwy'n yn dod ata chi, a chitha mewn cyfnod anodd a gydweud, o, paid a poeni, mae pob peth yn mynd i fod yn iawn yn y diwedd. Mae lot yn dibynnu ar pwy ydy'r person yna. Os da chi'n mynd i nabod nhw, ac os ydyn nhw'n ei ddeud o mewn rhyw ffordd ffwrdd â hi, dwi'n meddwl bod o'n mynd i fod yn gymaint â hynny o gysur. Ond os ydych chi mewn cyd-destun meddygol, lle mae gennych chi gyflwr a ydych chi'n cael triniaeth, a mae gennych chi feddyg yn eistedd lawr ac yn deud wrthych chi, wel, da ni wedi gwneud y profion, mae'r canlyniadau'n dda, ti wedi gwella o'r cyflwr yma, mae hwnna'n mynd i fod yn gysur sylweddol, ynddy? Achos, mae gennych fo awdurdod, mae gennych fo allu i ddeud rhywbeth sydd yn mynd i fod yn gysur oherwydd i fod o ar sail gwirionedd. Mae Duw yn rhoi gair o gysur o neud geiriau gwag. Mae o'n air o gysur yn dillio o wirionedd sut mae o am weithredu trwy fab Iesu Grist. Adnod 10 ac 11, da ni'n cael mwy o fanylion o'r darlun yma o pwy ydy'r un mae Duw yn mynd i anfon. Pwy fydd y Duw yma'r bobl i ddisgwyl amdano fo. Adnod 10 ac 11. Edrych, mae'r meistr, yr arglwydd yn dod fel milwr cryf i deyrnasu gyda nerth. Edrych, mae ei wobr ganddo. Mae'n dod a'i roddion o'i flaen. Bydd yn bwydo'i braidd fel bigael. Bydd yn codi rwy'n yn ei freichiau ac yn ei cario yn ei gol tra'n arwain y defaid sy'n ei magu. Bigael a milwr. Milwr cryf fydd yn teirnasu gyda nerth. Wan, da ni'n gyfarwydd iawn dydan o'r darluniau o Iesu Grist fel y bigael da. Yr un sy'n mynd ar ôl y ddafad golledig. Yr un sydd yn gofalu y bigael da sy'n rhoi einioes dros y defaid. Ond pa mor gyfarwydd ydan ni o'r darluniau o Iesu Grist fel concwerwr, fel milwr. Achos mae Isaia 9, dwi'n bod y darn yna, y broffwydoliaeth enwog yna, bachgen aned i ni, mab ar oed i ni, yn sôn am ryfelwr. A be mae hwnna yn ddangos i ni ydy y ffaith bod y Mesia, Duw pan mae o'n dod i'r byd yn Iesu Grist, yn cael buddigoliaeth. Buddigoliaeth lwyr dros yn gelynion ni. Mae'n delio a phechod ar y groes. Trwy farw yn yn lle ni, mae'n cymryd y bai am yn pechoda ni i sicrhau bod yr rhwystyr yna rhwngtha ni a'r Duw sanctaidd wedi i ddileu. Mae o'n delio a phechod wedyn yn bywyda ni hefyd trwy ysbryd glân. Fel, os ydyn ni wedi profi bywyd newydd yn Iesu Grist, mae gennym ni nerth newydd oddi mewn i ni i fynd i'r afal a'n ar gwendida sydd yn golygu yn bod ni'n syrthio i demtasiwn. Mae Iesu Grist wedi concro'r diafol fel dos am rhaid i neb ohonan ni ddeud, wel, dwi'm yn gallu gwneud dim byd yn ei erbyn o. Mae Crist, nid yn unig ar yn hochr ni, fel mae'r hen emyn yn deud, ond mae Crist wedi concro er yn mwyn ni. A meddyliwch, yn fwy nac unrhyw beth. Mae Iesu Grist wedi concro y gelyn ola, fel mae'r Beibl yn ei alw fo, sef marwolaeth. Ac felly, er yn bod ni yn profi salwch ac y byddwn ni yn marw yn gorfforol, eto yn Iesu Grist, mae yna fywyd tragwyddol i bawb sydd ei ffydd yn Iesu, oherwydd nid bod ni hefo ryw allu rhyfeddol yna ni, ond oherwydd bod Crist wedi llwyddo
i goncro marwolaeth wrth iddo fo godi'n fyw o'r bedd ar y trydydd dydd. Meddyliwch gymaint o gysur ydy hynny. Mae Iesu Grist yn fugail i bawb o'i braiddo. Pawb sydd yn troi ato fo mewn ffydd. Mae o'n bugeilio, mae o'n bwydo, mae o'n gofalu. Mae'r darlun mor fendigedig, mae o'n codi ni fyny yn ei freichiau, yn yn cario ni yn ei gol. Ond peidiwch a meddwl bod y tynerwch yna mewn unrhyw ffordd yn gwneud Iesu Grist yn wimp. Mae o'n goncwerwr. Mae o'n goncwerwr sydd wedi cael y gorau ar yr holl rymoedd drygionus yn y nefolion leoedd sydd yn bygwth i bobl, yn bygwth yn dyfodol ni, yn bygwth heddwch yn y byd. Os na gysur mwy na y newyddion da sy'n canolbwyntio ar Iesu Grist? Nag oes. Ac fel oedd Paul yn deud yn yr rhan honno o'i lythyr o at y Corinthiaid, mae'r cysur yma'n dod i ni er mwyn i ni dderbyn o a cael yn cysuro ac yna rhannu'r cysur yna efo pobl eraill. Pw bynnag ydyn nhw, be bynnag ydy i anghenion nhw, mi allwn ni rannu am gariad Duw yn Iesu Grist a dweud, mae Crist yna i chi. Trowch ato fo, fel yr dwi wedi troi ato fo yn fy ngwendid ac yn fy iogrwydd. Dwi am orffan yn dyfynnu geiriau Iesu Grist i hun. Geiriau ddudodd o yn yr un bennod pan mae o yn sôn amdano fo'i hun fel y bugail da. Ar ddiwedd y bennod honno, da ni'n gweld y geiriau yma, Ioan 10, adnodau 27 a 28. Iesu'n deud, mae fy nefaid i yn fy nilyn am ei bod yn nabod fy llais i, a dwi yn ei nabod nhw. Dwi'n rhoi bywyd tragwyddol iddyn nhw, a fyddan nhw byth yn mynd i ddistryw. Does neb yn gallu cipio nhw o ddiarna i. Hwn di'r bugail da. Hwn ydy y milwr fydd yn teirnasu yn mewn daioni a chyfiawnder am byth. Fod i'r un sydd am fod yn gyfaill, yn waredwr, yn frenin ac yn frawd i bawb ohonyn ni sy'n troi ato fo mewn ffydd. Dyna chi neges o gysur i ni, dyna chi neges o gysur i'r holl fyd. Nid geiriau gwag, nid o ella fydd pethau well yn y dyfodol, ond gobaith bywiol yn Iesu Grist, gobaith sy'n cael ei atgyfnerthu trwy'r ysbryd glân wrth i ni droi yn ddyddiol at Dduw yn gofyn atgoffa fi o'r gwirioneddau yma, cysura fi eto o'r newydd. Dwi'n gweddio y byddwn ni yn cael yn cysuro wrth fyfyrio ar y geiriau yma. Y byddwn ni yn cael nerth a hyder o'r newydd i rannu am y cysur yma a phobl eraill. I allu codi llais fel yr oedd Eseia 40 yn deud bloeddia, gweidda Jerusalem, sef pobl Dduw. Dyda, mae Dduw yn dod. Mae Dduw yn dod i deyrnasu. Mae Dduw yn dod a chysur i'w bobl. Dwch ni weddio. Arglwydd Sanctaeth, da ni yn plygu o dy flaen di heno, yn canmol denw di am dy fod sy'n Dduw sydd yn deud cysurwch, cysurwch fy mhobl. Ac mae Iesu Grist sydd wedi amlygu sut mae'r cysur hwnnw yn edrach, oherwydd mae Iesu Grist ydy'r un yma'r newyddion da yn cyfeirio ato fo. Helpa ni felly yn gwendid, yn pechod, yn ansicrwydd a'n amheuon, i glywed trwy'r ysbryd dy neges di o gysur, i ymateb i'r newyddion da trwy ffydd, ac o ymateb mewn ffydd i rannu y cysur hwnnw a pobl o'n cwmpas ni hefyd, trwy'n erth yr ysbryd. Ein gofyn hyn er clod i dy enw mawr dy hun. Amen. Diolch i chi. Dwi wastad yn anghofio diolch i Mair a chi sydd yn gwylio y gwasanaeth ar-lein
Mair ydy y ddolen gyswllt allweddol, achos I sy'n gwneud siŵr bod chi'n gweld ac yn clywed beth ydych chi fod I weld a chlywed. Diolch yn fawr iawn I ti, Mair. Da ni am orffan felly yn gwrando ar emyn sydd yn sôn am Iesu Grist fel yr un sydd yn ffynnon yr holl gysuron mae Duw am I roi I ni. 489 ydy'r rhif yr emyn. Does neb ond ef fe Iesu hardd a ddichon lanwm ryd. Fy holl gysuron byth a darth o'i ddirfawr angau drud. Pob endith I chi.